Og þegar við erum að tala um BUGL þá verðum við að átta okkur á því að við erum að tala um 80% á bráðainnlögnum vegna andlegrar vanlíðunar unga fólksins okkar. Þetta er í rauninni, virðulegi forseti, sárara en tárum taki að við skulum standa hér og vera í þessum sporum í dag. Mér er þetta algjörlega fyrirmunað að skilja það. Hér eru kjörnir 63 fulltrúar, hér er ríkisstjórn starfandi með ráðherrum og sínu fylgdarliði. Að skuli ekki vera tekið utan um þennan vanda og gert strax, mér er algjörlega óskiljanlegt og það er algjörlega óafsakanlegt. Við verðum að koma til móts við fólkið okkar og hjálpa því ef það hjálpa þurfi. 4. minnihluti hefur lagt hérna til nokkrar breytingartillögur við þessa fjármálaáætlun sem allar miða að því að draga á biðlistum í heilbrigðiskerfinu og aðstoða þá sem mest þurfa á aðstoð að halda. Það merkilega við það er að hvort heldur sem að Flokkur fólksins kemur með frumvörp sem eru að akkúrat óska eftir því og mæla svo fyrir að við hjálpum þeim sem eru hjálpa þurfir. Við hækkum lágmarkslaun, við hættum að skattleggja fátækt. Við reynum að koma í veg fyrir það að hér sé að safnast upp biðlistar. Þá eru þeir aðilar sem eiga að stýra landinu og sjá til þess að þetta sé sett í lag, þeir gera það ekki. Við skulum ekki gleyma því, virðulegi forseti, að allt það sem við erum að glíma við í dag, allur vandinn, hann er mannanna verk.